pedangdut Dewi Persik klarifikasi soal dirinya yang salah lirik saat nyanyikan lagu soundtrack film Asoka. Diketahui, belakangan ini viral video Dewi Persik saat menyanyikan soundtrack film Asoka yang berjudul Sansanana di salah satu stasiun televisi swasta. Pasalnya, dalam video tersebut, penampilan Dewi Persik saat bernyanyi lagu India menyita perhatian netizen. Banyak netizen menyadari bahwa pedangdut yang akrab disapa DP ini salah dalam melafalkan liriknya. Dikutip dari kanal YouTube TransTV Official, Kamis, 9 Mei 2024, saat jadi bintang tamu di acara Brownies, Dewi Persik pun meminta maaf atas penampilannya tersebut. DP mengakui apabila pelafalannya dalam menyanyikan lirik lagu bahasa India banyak kekurangan. Lebih lanjut, DP kemudian menjelaskan apa yang sebenarnya terjadi sebelumnya. Diakui DP, penampilannya saat itu tanpa gladi resik atau gear terlebih dahulu meski dirinya sudah datang lebih awal. Selain itu, Dewi Persik mengungkap bahwa penampilannya menyanyikan lagu India tersebut hanya diberikan waktu 3 hari sebelum acara. Padahal dirinya sudah menjelaskan jika belum hafal dengan lirik lagu India. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.